Tsis muaj neeg siv, coj ob tug no tuaj siv. Nws daddy ua pib rau kuv, Mason, koj ua tsi os? Mason, baby, nws ncig rau koj ua tsi, koj tuaj ua tsi? Mason, daddy koj mus ua tsi? Ua, daddy ua pib rau kuv lus me. Ua, tsis lus ntxiv, tsis lus ntxiv ces koj tsis muaj ua. Hi Mason. Ok, tus tub me ua tsi no, koj ua tsi? Nce saud. Mus nce qhov no muaj slide na. Koj mus saud koj los? You go that way or you go? Ok, bye. Go, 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 go. Go. Saib os, nej tom ko na, kuv mam saib nej tom no. Bye. Saib os, tsam poob os. No, bye. Bye, bye. Bye, ib tug mus los. Txawm ua tau, tus tub saum no. Koj txhob pub nws tuav nws sab tes li saum ko. Yuav ua kab mami. Yog nws tseem mus dab tsi? Mason. Lawv txhob li tso los. Qhov ntxhais txhob li tso. Neb tuav tsis rov qab mus tod. Baby. Me me, no ne, no ne, me me ua tsi? Ua kiv kiv os, kiv kiv haib haib os. Tij laug npe ua tsi os? Wow, haib haib yom. Mus caum daddy thiab Max nkawd tod. Me nyuam, koj mus ua tsi me nyuam? Pais os. Kub kub lub kaus mom pem ne, nws twb tsis kam ntoo ne. Kuv twb nqa tuaj ntawd. Muaj nkawd txiv tub taij rau. Ob, yog tseem me lub taub tseem mus tsoo qhov ko hab los. Meb tsis kam ntoo kaus mom na. Tus neeg ko tsis yog kuv tsis muab los nws tsis kam ntoo. Ua airplane tuaj pais. Peb coj npe tuaj play ntawm lub school no, lwm hnub ces kuv tuaj npe tuaj kawm ntawv lub no. Koj ua dab tsi os? Oh, good job. X. Tig lub hauv mas. Tig lub hauv kom ua tus letter X rau mas. Koj ua O, koj tig ua lub O. Wow. Koj puas keej? Keej keej os. Yeah, many O. Koj keej keej os. Los. Yes. Koj ib co me nyuam Mes Kas tuaj ua si txog tod thiab, lawv tuaj ua si thiab. New friend tuaj los, ok. Mus tom baby pais. Go baby. Go baby Maxon. It's fun no. Muab tshem nws qhov ncauj no. Tsuj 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 tshem nws qhov ncauj na. Kuv tus me nyuam khaws cov pob cov ntoo no noj.